Хәйрле көн, хөрмәтле тамашачылар. Башкортстан 24 каналында Ихлас күңелдән тапшыруы эфирга сыга. Барлык иҗади төркем исеменнән һеҙҙе мин Гүзәл Ишкинаны сәламләйем. Тәүге сыгарылыш кына булһа, Башкортстан 24 телеканалында беренче ролик сыгыу менән 100дән ашыу кеше шылтыратып котлау бирү шарттары менән танышты. Исегеҙгә төшәбеҙ, котлауҙар бушлай. Етмәһә улар көнөнә бернисә тапҡыр ҡабатланып күрһәтеләсәк. Хәҙер инде тәбрикләү һүҙҙәренә күсәйек. Котлауда ошо көндәрдә 82 яшын билдәләү бәхетенә ия булган ағинәйҙәрҙең береһе хеҙмәт ветераны Мөшәрәфә Ғәҙелбәр ҡыҙы Мөфтәхетдинованан башлайыҡ. Апайыбыҙ Татарстандың бәләкәй генә Алматы ауылындағы күп балалы ғаиләлә ауаз һала. Бала сағы һәм йәшлеге ауыр ваҡыттарға тура килә. Башланғыс белемде үҙ ауылында алғас, ата-әсәһен ҡалдырып Өфө ҡалаһына юллана ул. Туҡыма фабрикаһына эшкә инеп, үҙ көнөн үҙе күрә башлай. Ошонда уҡ тормош иптәшен осратып, матур ғаилә ҡороп, ике улға ғүмер бүләк итәләр. Тик донъя тигәнең сағыу төҫтәрҙән генә тормай икән шул. Яҡын кешеләрен юғалтыуға, ауыр ҡайғылар кисергә лә тура килә яҡыныбыҙға. Апайыбыҙ һынауҙарҙы еңеп сығырға көс тапты, дин юлына баҫты. Ҡасан килһәң дә көләс йөҙ менән ҡаршы ала, йылы һүҙҙәрен, кәңәштәрен бер ваҡытта ла йәлләмәй. Тура һүҙле, талапсан, ярҙамсыл булғаны өсөн беҙ уны хөрмәт итәбеҙ. Апай, бар изгелегең өсөн һиңә рәхмәт әйтәбеҙ. Аллаһы Тәғәлә һиңә йән тыныслығы, иман байлығы, хәйерле ҡартлыҡ бирһен. Улың, киленең, йәнең һине гел һөйөндөрөп торһон. Барлыҡ туғандарығыҙ, яҡындарығыҙ исеменән һеҙҙе һеңлегеҙ Зәмзәмиә тәбрикләй. Мөшәрәфә Ғәҙелбәр ҡыҙы Мөфтәхетдинова, һеңлегеҙ һайлаған бүләкте рәхим итеп тыңлағыҙ. Балыҡтарҙан йондоҙ эҙләй ярһыу йәшлек, ерҙә һүнмәҫ уттар барын һиҙмәйенсә, беребеҙ күктә, беребеҙ ерҙә тороп ҡалған, йәшлек саҡтың үтәрҙәрен белмәйенсә, осаҡтарҙың осҡондары дөрләр кеүек, елдәр йотҡан йәндәр әле туң түгелдәр. Шул көндәрҙе беҙгә ҡабат ҡайтарырға туң түгелдер, бәлки, туң түгелдер. Йәшлектәрҙең ташҡындары шаулап аҡҡан, тик икебеҙ ҡалғанбыҙ шул ике ярҙа. Бер мөғжизә тоташтырһа ярҙы ярға, үткәндәрен ҡабатланыр тағы ерҙа. Ул саҡтарҙың ташҡындары